ine asafuna kale onyoza nyoze komone yungangu kwe musibiko oye kwero semeso ngati president ayi nyenda nena ndanena sindukweza mauwa ocha kwero semeso ngati president ocha kwero kanyima ngati president 2030 siruphopoka naye ikanipo munthu wina pampando president opuma ocha kwera onachitako 5 years izo timafuna zibuoneka ndankhula rino oje wanzanga hayi kaya karetere njungamo ndikwanela samaoleza nkuti 2030 ngati president aloichakwera iwalani president ngati aloichakwera 2030 Malawi ndangobwera kuti ndifunse nawo mumayikumbukira nkhani tinakambirana kumbuyoku ya polisi yonena kuti anapita kuchigumula kukapanga paredi mbava zimene zinapha mzimayi uja mukudziwa zoti nkhani imeneja inafa basi sinapite ku court apolisi ananamiza dziko madziwa zoti maiko anthu otsogola panopa bwezi inspector general wa police akupanga explain himself before parliament kuti kodi nkhani inaenda bwanji munapanga parade anthu akunena kuti anthuwa ndamene anapha mzimayi doctor wakuti bwanji nkhani mpaka na lero palibe court case palibe trial date makumbukira nanena ne pompano kuti akunamiza anthu awa I saw it kuti ndizabodza and panopa ndingobwera ndili busy kwambiri but mangofuna ndingokuwuzani kuti mwayikumbukira nkhani imene nkhani ija inali apolisi anapanga stage inali sewero and apolisi aku Blantyre the Blantyre police officers the commissioner wa police wa ku Blantyre panopa mafunika achoke pa pando because ananamiza anthu you understand ndangobwera kuti ndikukumbusana because nthawi zambiri timakamba nkhani pano anthu amaona ngati kuti timanama ola amaona ngati kuti tilibe umboni umene mukufuna ndotani tinakuwuzani kale kuti mmene kuonekera iyi ndi nkhani yabodza iyi apolisi wakunama anakatenga mbava zoti zili kale mprison ndikazibweretsa pamene pacha. So you see, when we talk about these things timafuna kuti Malawi muzitseguka maso muzizindikira kuti apolisiso ndi gulu limodzi limene limagwiritsidwa ntchito ndi anthu amphamvu ndikutanthauza anthu amene ali ndi ndalama amene amaphana okhaokha koma samafuna kupita ku ndende because wina wake anapita kunyumba kwa mayi amenocha kukafuna china mayi uja anakuwa kuyamba kuyimbira apolisi wo mamota abwera za nthandize anabweretsa mbava kumupha mzimayi uja because it means kuti apolisi amadziwa chimene chikuchitika ku nyumba imeneja. That is why sakufuna kuti amange munthu because zipanga implicate wina wake wa polisi wankulu and wa polisi wankulu chapanga implicate wina wake wandale wankulu ndi mmene zinthu zimakhalira mwaimva from what we said at that time to now mwazindikirano kuti zimene timakamba pa page pano ndizoona palibe zabodza anapititsa mbava kumene kuja kuti zikanene kuti izozo ndi zimene zinapha mayi aja koma palibe court case palibe trial date palibe milandu ija yonse ija ayikhalira tamvana. So up until next time when akazabwera sa polisi kuti ayi tikupita ku court muzangodziwa zoti zabodza
palibe munthu amene azengedwe mulandu pakufa kwa mayi aja. Zomvetsa chisoni kwambiri. I don't know what has happened. Of course, the system has progressed in ignorance. I'm a thrive on ignorance. Or I'm a into half truths. They give you half truths. Then you sell with half truths. As in video. It's musicians who bwera pa gulu kukuonesani chuma chawo kuma chumacho sichili tax proper inu basi muzisirira magalimoto kuti msonkho awo apereka fa msonkho umene atapereka ukuthandiza inu usintha moyo wanu. Ndalama zimene maina kulipira school fees kuma secondary zikhala za taxes zimene iwo apereka. So if someone is living a flamboyant life, it's cost kulida moyo wachikwaya kuli ndi zinthu zake. China njodi umena upereka msonkho pa zinthu zimene kunyalirazo, you know. So it's that, and the main point there was issue ya makateo amene amayuza oyimba kumapanga clean drama zawo kutsuka drama munjira zoti and zimene zinthu akuziziwa osewa ma influencers wa akuziwa no ma journalists mukazisata muona kuti our dramas umayenda banje kupanga show ija imene kuchitika. What they are trying to do is to clean money. Panayamba mpana kumatsegula mabala kumatsegula my places. All they are doing is cleaning money of politicians that have stolen from us, of these judges that have stolen. So zukani demand your right. Mafulano kubanga pamukaona zinthu zikuchitika perekani information iyo koma osati kupereka information yolakwika. Komanso ndimanena izizi to deal with the cartels misleading information. So ukaluza milandu uli wonse kuti pali corruption. So you should think about me kuti ndimalandira some complaints ambirimbiri ena kuwaona apapa panebe nkhani munaluza chifukwa kuti nkhani yanu inali yolakwika, munapanga zolakwika, munaluza munalibe nkhani, munakanika kupereka umboni. So pena umatha kuluza mlandu chifukwa choona zoti walakwiridwa inde koma wakanika kupereka umboni okwanira owonesa kuti walakwiridwa. So all those things we are distinguishing. So it's not an easy job. The point is rise up. On the Zuni boy, that would be, I would address that at a different platform. Right now, Zina's main name on Facebook, Nangolemba, he's now my client, so I can't do anything without consultation with him. I can't even speak more on his issue without his consultation, because priority is safety, also his interest. It's no longer priority over fight corruption. If he allows good, he wants to be his case to be used in the general fight against corruption, it is up to him to give that consent. But as a lawyer, my responsibility is to protect him as my client. And as Malawians, your job, mkani mwizi wakale, mwaiona, nino naza Malawi, maziwa zintu, mafuna kuti winagani, ende mzawa, akuta, zinzoti mkuzizi wakale, you don't want to take action, you want to blame someone over things, or you want the pressure to be on someone. That's not what we're going to be doing going forward if we have to change. If we can create